Hi komu vahlaleri vaseketeri va Xitatola Productions. Before hi sungula hi ya kule, loko ku ri ku a wu se subscribe eka channel ya hina, u tlhela u share, u hetelela hi ku ya eka Facebook, u fika u searcha ku Xitatola Productions, kutani u like, u tlhela u share na kona. Handle ka sweswo, n'wani ku na mi amukerile ka nongonoko luwa wa hina luwa wa Going Local. Ni nga vula ku i nongonoko wa ku va hi famba hi karhi hi kuma titalenta ta le localini leti ti nga tumbela, van'wani va nga ti tiviki. So handle ka ku dya nkarhi, laha hi na Mr Nicky, hi le Nicky Studio. Ni ngo i nhlekani. Ahee. Mi pfukile? Pfukile, ngo vona. Hayi, pfukile. Ni ngo byela vayingiseri ku hi n'wina mani, swi ku nghenengene va kota ku swi tiva ku ri va vulavula na mani lava va nga mi tivi. Mina hi mina Nicholas Twanano Manthosi, mara va music hi mina Nicky. Oh. Lero loko mi ri stagini hi n'wina Nicky? Ya. And Nicky leyi ngo ro khalejiwa ka vito ra Nicholas? Ya. Okay, so sweswi hi nga kwa n'wina mi artist? Ya. Ni nga va ndzi twilinyana tinsimunyana to hlaya ta n'wina. Ya. Mi artist, mi chayela hi mani? Mina no ti endlela swilo hinkwaswo. Lero kusuka masungulweni ku fika makumu? Ya. Lero okay, loko mi ti endlela swilo leswi hinkwaswo, swi teka nkarhi wo tanihi kwihi ku va mi heta risimu rin'we? Ni nga vulavula hi ku yimbelela ku sungula. Ku yi pfelela ti nga teka, kuma ku hi nga teka 3 days kha hi tsala nghoma, hi kha hi rhikhoda, hi fa hi yima. Leswa swa beat, a beat ni endli hi siku rin'we. Ena ku mastara swilo ni nga fana ni nga teka na ni kha ni mastara n'hweti hinkwayo, ni pfa ni yi tshika, ni pfa ni na ni kha ni vuyelela vuyelela. Lero ku tshika mi lava ku yi phosa kumbe ku pfa mi tlula mi rivala kumbe mi ka nghoma? Ha, no yima kahle, ni endla ku miehleketo ya mina yi va xava. Ku ri mi lava kota ku ya mahlweni mi ti masterela? Ya. So mara a ku na mi na tinsimu tingani leti mi nga mi tshama mi chayeriwa hi munhu? Mm. Mo ti chayela? Ya. A mi si tshama mi nghena studio, munhu a mi chayela risimu mi yimbelela? Kahle hi loko na ha ku sungula, so leswi a ni swi tekanga no huma. Ni nga ta tiva ngopfu hikwalaho ku ri mi tshame mi nghena studio, munhu a mi chayela, ivi risimu ri va ri Ya. ri herile? Ya. Mi be tingani handle before mi sungula ku munhu a ti chayela hi yexe? I one. Ko va rin'we ntsena? Mm. Mi ri tlambiwa? Ka DJ Msola, un'wana a tshama hala Marirwani, sweswi a nga ri kona. Oh. Ya. So hi ya michana leyi? Ya. So loko mi dyondza, munhu nkarhi wo tala ni believer ku ri munhu o dyondzisiwa. Mi sungula mi dyondzisa hi mani kuchaya? Mina no ti Chayela. A no ti dyondzisa mina. Eh. Ni lo ti dyondzisa mina. Oh, okay. No ti dyondzisa leswi swo a ti tika nkarhi ngo a studio. Ni sungule ku chaya hi phone la, phone, so a ku na xi va veke caustic leswi. Na xivona lexi. Eh. Apple yona na mina na yi tsundzuka nyana, ze ni nga va na yona laha fonini. Ya. Ni zamazama nyana ku chaya, a ni nga kumbexana mina ni nga va ni qambi swin'wana, mara yo nyikela swilo a swi endli. Ya. So loko mi nga mi chaya, mi vuye loko mi sungula ku chaya yo fona, ivi mi sungula mi ya mi kha mi upgrade, i mani a karhi a mi pfuna, like regarding mina ni vulavula hi material kumbe ti-equipment ya swichayachayani, ku ri ku laveka yini ku va munhu a va a kota ku producer risimu? Ya, mina ni pfune hi mhana mina na malume na papa. Ya. Hi vona va ri karhi va, hi vona va nga hoxa ngopfu xandla? Ya. Okay, ya twala, ya twala. So loko mi sungule ku chaya, mi nga mi sungule ri kahle ku chaya? Ni sungule ku chaya hi 2016. Na ku ta rhikhoda tinsimu? A ku rhikhoda, a ni rhikhoda leswi swi n'wi kuma ku munhu i ta na beat, leswi swi hi download beat, hi rhikhoda. Okay, ni vula ta n'we sweswi. N'wina mi tindlela tinsimu tingani ku fikela namuntlha? Ti tele ngopfu tingoma, lava ti wala laha ti hleketi. A ni, mara ni vula ku ri munhu nkarhi wun'wani i fanele a khipa record, na vayingiseri va nga yima na mina ku ri loko munhu a karhi a humesa, i va a kha a khipa record ku ri namuntlha ni humesa risimu hi ku nga tingani, ku ri hi siku ro karhi a swi tiva ku ri kusukela rini ku fikela rini i endle tinsimu tingani. A mhaka sweswo swi va ngheni ta swa n'wana ti hleketa ku ri nkarhi wa ni teka ku no dyondza kahle kahle, a ni nga hlayeleli. Se mara lembe leri mi hlayela? A ti nga ti tele na to ta lembe leriwa. A ku ri kahle ko release-iwa. Leswa swo ni endlela na vanhu, so ku na lava ni feature-aka, mara mina nghoma ya mina leyi ni nga yi humesa ni ri i yin'we leyi ni nge i ya mina. Ya lembe leri? Letin'wana ko fika ku va ku feature vanhu? Eh. So mi feature va mani, like vanhu vo duma, loko ri ku na vo duma, kumbe ti-other local artists? Ni tirha na Mr North. Mr North, ya. Ya Jax. Na n'wana va nge 1010 na Slaga na Abna, va tele kahle kahle, na ma African Kings. Oh, African Kings, yeah. I remember this other time ka episode ya hina yo sungula ya Going Local, a hi feature, a hi ri na Mr North. Va ve va vula ku ri ku na risimu leri va nga ri release na n'wina, ni nga tivi ku hi rini, mara ni nga ku va vulavule hambi lembe leri, hambi last year. I lembe leriwa hi hlangana lembe leriwa mina wo. Oh, lembe leri. Ya. Ni twa va ri vula ku ri mi release risimu, mi ri ba swin'we, ri release. So mi ndle risimu rin'we kumbe to hlayanyana? Leti hi nga ti kahlehle, risimu ra mina i ro hi nga ri endla ku va ku ri one, ku na ri hi nga va hi hlanganile hi xarana hi tele. Ti nga ti ri vo ma-4 leti hi endla EP. Ivi hinkwato ti va ti chayiwa kwala studio lexi? Ya. Kwala hi nga ko sweswi? Ya. Hi n'wini? Ya. Lero kahle kahle leswo chaya swi le ngatini. Ya. I talenta, a swo mbamberiwa. Ya. So loko a hi nge hi mina sweswi ni ta tlamba risimu, loko ni ta tlamba, mo sungula ku nghena studio, ni fika ni fika ndlela? Mo fika n'wina, mi fanele mi tibyela, mi tiya ku mi lava endla swa so, ivi se mi lava producer leyi mi vona ku yona yi na vuswikoti byo karhi, ivi se ni laha mi fika mi n'wi byela ku mi lava endla risimu ra so, yena i ta famba hi line ya n'wina leyi n'wina mi fanele mi fambisa swona, cause i nge yi studio i nga se titwa ku i fanele i famba njhani. Okay, lero loko mo ni nga swi veka njhani, munhu a ta ka n'wina sweswiwani, a lava ku chayeriwa, i fanele a fika a teka a rhanga a ya kahle ya lead-aku ku beat yi famba njhani? Ya, swi fanele church ku na muchayi a landzelela leswi ya yimbelelaka swona. Leswi mi yimbelelaka swona. So mi va mi kha mi like ma hakerisa? Ya. Ma hakerisa mali ku producer risimu? A hi nge hi mina sweswi ni tana na risimu, ni tsarini hansi, na ta yimbeleriwa, ni ndleriwa swilo hinkwaswo, no la ta yimbeleli nexe, hi ku mi ni ndlela leswin'wana, mi ni charge mali? Mina track yin'we ni endla 500. 500? Mara va hakela vanhu? Ya. Lero a ku na ku gungula nyana xikarhi? Kumbe va nga gungula vo va ri handle. Mara hayi loko va ri studio? Ya. Lero khale music wa n'wina wa quality. Ya. Okay, ni nga pfumelela na vayingiseri va nga pfumelela na mina, rona ra twala tinsimu nyana to hlayanyana hi ti yingiserile. Munhu wo rhandza ku ta twanyana swilo swa local, ku ri local yi hi khomele yini, ku ri ku na mi kuma titalenta to tala leti ti nga kona, ti va ti tumberile because of environment minkarhi yin'wanyana. I swi va swi karhi swi affecta hi ndlela yaleyo. Ya, ku na nkarhi wun'wana bya swo mi kuma ku munhu wa ta na yi twa voice hi ku loko yimbelela so a nga fika kule hi laha liya ya voice ya yena kahle kahle fika ku yimbelela yini so. Se mara a hi nge hi mina hi mara ku yimbelela swi koti, loko na nghena ni tlamba, mi nga yi humesa beat loko yi huma yi ba kahle. Namuntlha vayingiseri, ni nga tsakela ku vayingisela ne hi just 30 seconds, hi va twisa nyana ku ri mi chaya njhani swilo leswiwani, but ku ri va ti twisa hi voxe vayingiseri, a ni ta ku ri vayingiseri langutani video liya ya behind the scenes eka channel ya hina, mi vona ku ri hi fambisa ku yini. A hi nga lehisi ngopfu namuntlha, mi ngo hi ta yi siya kwala. Xo hetisela, mi nga lava ku va byela hi vayingiseri lava nga ta mo ni ku vayingiseri na valanguteri lava nga ta va va ri ku vone ka video leyi, mi nga lava ku va byela yini? Mina ni nga va byela ku ri ha loko hi ri vanhu a hi sapotanini, cause hina vanhu hi endla swo hambana, na yena munhu i ta lava ku pfuniwa hi swin'wana, a endla swin'wana, ni hi ta kota ku n'wi sapota. Ya twala. So loko va la ta mi landzelela eka ti-social media, masiku lama ku tirha social media as a influencer, so mi kumela njhani eka social media loko munhu a la ta mi landzelela, la kota ku ta cheleriwa, kumbe loko a lava ti-contact, a la ta mi contacta kahle kahle? Munhu a ni kumi ka Facebook. Ka Facebook inani, vito ra mina hi Nicky Music Mandzosi. And then loko a la ta mi ku mabukiwa? Ya. Loko mi bukiwa, ti-pricing range ta n'wina ti ya hi event kumbe ti ya hi vito ra n'wina? Ti ya hi ndhawu ya koho kahle le kwini. Lero a ti stable? Ya. Ma languta ku ri njhani? Ya. So loko munhu a ta mi buka, na ku nghena ka Facebook kumbe a tirhisa nambara kumbe? Ah, i ta ni kuma ka Facebook. Lero kahle kahle Facebook hi yona munhu a nga ta kota ku yi tirhisa ku va communicate na n'wina? Ya, ni tshama ni ri ka Facebook. Alright, vona, ni hi khensa ngopfu ku va na mina, hambileswi hi ku hi nga lehisa ngopfu. Vayingiseri, ni vurile ku risimu mi ta ri kuma eka va yini, mi cheka behind the scene, video liyani. Loko a ri mina, mi ngo mina ni ku ri ni ta yi gimeta kwala. Mi nga rivali ku subscribe, mi tlhela mi like Facebook page ya hina eka leyi nga vita, mi fika mi searcha mi ku Xitatwala Productions, ivi mi fika mi tlhava click laya, and then swi va swilo sweswo. Mi ngo hi mi twisa nyana 30 seconds, va mi twisa ku ri va charge njhani. Letin'wanyana mi ta ti kuma inkomu. Ncheza videos. Kuma swi xava. I love you basi, yeah, xilungwini phela ndlela yi fikile, swi lava ku tirha vona basi siya vona vana va samba phela ndza famba, ndza famba. Munhu ni munhu hi va nawe, u munhu hi va. Why u omisa nhloko? Why u ala ntiyiso? U swi tiva kahle ku wa nida, u swi tiva kahle ku na nida. Ta hanyela kwini we? Ta hanyela kwini we?